Angso amai ke dupan ko ke lapusan helo kedam tang pora hut Karbiang Autonomous Council EM Kangbura Kiling nitung media mate pherang ke phan junume jununo katbok aputhasin nitung bothat langso press club hin pen ke ning duke peklang athema pherang ke kulotang ke lake jongjung aphan kali rat det farman karja binong abang ku tumpina lasi kedam tang pora hut pustame koan rong atok anu kiduk kisung aputha puzame lang me towara kisung ben pustame pherang ke tum si atok anu dam ben si rada thengno wansi ke theke ding tum pustame pachini lo te pa an nalang tum claim that mati ni tum claim that pena phi pustame ni tum pherang ke phan kalili kalang lang nang kar bok aputha ke chok che pusini tum othalang so press club hin ben jongdam thibdi athema inut EM kulutang te rara farman karja babang binong pusi alangli hala bang sumoy pustame semedeng that pen pinya nia bangke alangli aning kan kang thang kali pensi pherang ke phan kalili kalang lang kar bokke chok che la pusini tum pen hindu lo la pen alangli phan pinram lo lasi prabjin pen Karbiang Autonomous Council Kacharipon CM Dr. Tulirang Rongha alangli pen pustame labang so Kangbura Kiling phan ke EM ar kuben pisun vek nahi pusini tum othalang so press club hin pen chuning ripati krim lo la pen dothulang Kangbura Kiling inut EM puget hexer mangku loma pusi rara tum ta hok lo tin lo chok halo sitame alangi phan chok khana alangi phan thang na ta ke thega be thosi tin rong lo ni tum ke kopi poloma nile tum media tum phan mate pherang ke phan terrorist mate okyum rana sam hele ke ora sam panang ki ildam nang ke yong nam ko nala song pensi alangli ke yong nam la bang so puthang nam paklang thek vek nai kali polotang tene tum pherang ke do an pen ni tum alangi phan an che song alam pusin ni tum othalang so mane press club hin pen chunung ripam pen chunung ripati krim lo pinia ni bang ke EM Kangbura Kiling bang si ni tum han nom no nang jolo pena ban ni bang ke anun kapre thala si bang putin mate ke theke ding do an phan atuma phan pusitame ni tum pherang ke mate media phan ke la puson nom no nang yoje dat nai pusin ni tum hi pen pachini pon jong si la puson nong no na ke yo pon do kok lo tang te so da akang sai pen di phan ni tum mang ke aken kam den pon ang kok pusin ni tum ahin pen chunung report mate pachini pon Pinpur dami Karbiang Autonomous Council long Kacharipon Dr. Tulirang Rongha pining pen an ningkan an CM nang hibon lo sitame alangli pinia ni pherang ke do an phan pusame kang hon kapai tang ko an lo ne ni tuma phan tot kalilo pherang ke do an phan ke alangli kata agir pu son si pinchong pon tapen ni tum han kang ton kang chi hello pi kalam lo ni tuma phan akerat kopi sini itu makin semua labang solong pusame lang likai kita kacerap dia fansi arjap ning lasi inut Kangbura Kiling abang ke akai rap ke hello pig lam sini itu han kalili kalang lang nangkar bok abang ke ni itu ningduk pig lo lasi alang liphan labang so kani ye dara putha abang ke Karbiang Autonomous Council along pen arpu pen hek vet nang di pusini itu ahin pen chunung ripati krim lo kodo tholang inut IM pule kangri kangkrang hut pen kalili kalang lang Karbok tap, karbok flu, labang alang ikente, rata phan ke lang cari thegia bang fuluma. Rata tum bang ke alang ipan kang hon, longi mane ni tum phan ang rabdi mane pusi alang ipan, wut chu pipen si alang ipan pahai lo. Sita me pinia ni bang ke, lahai lamkang hermate, nongno ke jo, bang si rata atheng no klang roka bang ke, nang itu therak nangji. Lasi nang ni Kangbura Kiling, nang ni ke EM ke cho nangji, atheng kali pusi ni tum herang ke himpen, jongdam thipji.